Lah mangkai. Oke, kita lagi mencari tabuang lamang oleh masyarakat Jorong Sungai Ungkang, Nagari Sabu, untuk acara memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyo, kadang kapalo. Salah siko, ah, salah liek. Bisa saruweh mah. Tu bisa ciek lai tu. Ko bisa ciek. Iyo. Ah, lokasi Burai Pakian Ali. Iya, sama Aseng Sabu. Tak jadi ang lamang tu indak, ko tabuang dak do. Daulah cari ya. Hati-hati. Tu banyak batuang sinan ai, tu. Ado nan mancari sinan, deh? Oh, lain. Tahu lapian kateh? Ha. Ni banyak teh, Cik. Batuang. Untuak lalang ado ndak? Untuak lalang ado ndak? Ba? Sudah batua tadi mah. Tindih nama tadi? Tindih na tadi. Ndak, ndak. Taruih itu ka pasar. Ah, tu. Nampak burai tu. Bisa luncuang ka bawah dah. Woi, di ateh. Woi. Iya.